Something you wish to report? Go on. You have my undivided attention. ภาพมาเสียงมาไหมไม่ได้ยินไหมเอ่ยโอเคไปลุยเดินเควสเลยครับทดสอบตัวละครก่อนดีไหมทดสอบกันแล้วกันเดี๋ยวนะลืมพิมพ์ข้อความทิ้งไว้โอเคไปดูสกิลกันหน่อยนะฮะอันนี้ตีปกติเนาะเข้าสู่สถานะนิทานล่องลอยทำให้ลอยเหนือพื้นดินสร้างความเสียหายวงกว้างแก่ศัตรูเมื่ออยู่ในสถานะจะทำให้ลอยไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องสร้างความเสียหายลมวงกว้างแก่ศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเป็นระยะในช่วงเวลาดังกล่าวสามารถควบคุมทิศทางการลอยได้ และเพิ่มระยะเก็บของว่างพิเศษของท่าไม้ตาย น่าจะต้องแปะก่อนนะลองดูนะI'll protect us. Be amazed. Tell me what you see. Not too far now. Cast your worries to the wind. Turn that frown upside down. ลอยไปเรื่อยๆนี่เลยโอ้โหอะไรมันจะรัวขนาดนั้นล่ะครับพี่น้อง Let the magic begin. Over here. Let's dance. Time to say hello. Free. Bad dreams be gone. ลอยได้คุมได้อย่างนี้เลยเนาะ Ready, steady, go. Cue the spotlight. Surprise. Go. You're free now. Not too far now. Yacham, Taycham. อ้าวตายแล้วเลย You might feel a little prick. อ๋อชาร์จค้าง Domestic cleanup. Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Shadow Raven, let night fall. Let's see. I swear it's for medical research. Yo! Dead reckoning. Frost is coming. Get in gear. Rain cutter. Midnight Phantasmagoria. Hold still. Don't be nervous. Just relax. Going under. Prepare. Witness the power of Gugwa. As you wish, main Fräulein. โอ้โห You might feel a little prick. โอเคเล่นไม่เป็น
ฟุกครับแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอีเวนต์มิสกิกันเล่นเควสมิสกิกันอันนี้เอาโกโลอยู่อันแรกก็ด้วย Press the advantage! Advance! Teamwork is dreamwork! Huh? As a good knight should. Your life is mine. How's this? Rally! Charge! As a dutiful maid would. I'm going in! Let's light it up! Submit! Give up! Steady as stone. Advance! Everyone on me! Everybody stand back! Huh? Your life is mine. As a good knight should. Teamwork is dreamwork! จบซาอยู่Diana special. Yeah, pew pew. You're toast. Boba, get them. Oh, so sorry. Dodge this! Come on out. ต้องเปิดไปก่อนเหรอ Gotta dash. Can't handle your drink. Huh. Eat this. ที่เจียงหลี Nice and spicy. Don't get frostbite. Cool it. Ninjutsu. Gotta dash. จบมาแล้วโอเค อีเวนต์ต่อไปเดี๋ยวนะผมลืมเซตอะไรแป๊บหนึ่งฮะโอเคมาแล้วไปต่อแล้วก็เปิดไอ้นี่ไปซะด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องทำอะไรนะเปิดแผนที่และค้นหาเกตน่ารู้จากหมุดตัวละครดูจะยาวนะเนี่ยอันเนี้ยอ๋ออย่างเงี้ยหรอโอเคเกตน่ารู้เดี๋ยวไว้เราค่อยไปคุยเราทำเควสกับมิสกิก่อนแล้วกันเนาะมีใครบ้างเอ่ยโอเคไปครับเห็นนะขอดูทีมแป๊บหนึ่ง You know where we ทีม haven't นี้ been เหรอ in a while? Inazuma. เอามาบริจาคดีกว่า
Might be จะ nice เต็ to ม get a change เป็น of ที่ scene. จะเวล10แล้วโนบิตะไรเดนแล้วกันตามนี้Remember when we chased that Tanuki down this way? Good times. Huh? ฟั What's งไม่ that? ทันโนกิเฮ้ยน้องตัวอะไรอ่ะ Paimon doesn't think they look Dang, anything like that. Oh, maybe there's a new kind of yokai in town. โยไกIs it trying to get us to follow it? ไปดิครับตาม Full throttle! น้องบินเร็วๆหน่อยได้เปล่า มอไซค์พี่มันแรงอ่ะไอ้น้อง ขอไวกว่านี้ฮะ มอไซค์หมดแล้วฮะน้อง Rev the engines! น้องตามโยไกตัวน้อยไป What's that girl doing over there? She doesn't look well. อ้าว Let's เปิ go ดมา check ก็ on เจอ her. เลย โอ้โห มาถึงโดนมน โยไกนี่มีอะไรเกี่ยวกับซักคิวบัสปะฮะ ภาพอย่างใช่ What just happened? All we did was lock eyes with her for a split second, then... Wait, where did all these people มี come คนโดน from? ด้วยเหมือนกันเหรอ And what are they here for? มีโดนหลายคนถ้า True. คิดก็น่าจะโดน Oh, and โดน there's that เข้า girl. วิมานเนาะ She's still here. โดนเข้าอยู่ในฝัน Maybe she knows what happened. ต่อคิวครับไพมอนไม่ต้องรีบ If I leave now, will I have enough time? How many times do I have to explain? There's no going back if I report him. But still. อ๋อ ช่วยแก้ปัญหาในจิตใจกลืนกินความกัง Anxiety วล over a lack of creative inspiration. Well, inspiration tends to give anxious minds a wide berth. So I hope our treatment will help you relax. โอ้ Thank my you. god นักบำบัดที่แท้ทรู Remorse for the misdeeds of the past and despair over the sorry state of the present. I can help you face your troubles with a more positive mindset, but you'll need to work through things in your own time too. ครับผม Many thanks. Next, please. อ้าวกลืนกินความพ What's ลังลบ wrong ใน with จิตใจก็ her? มีปัญหาเหมือนกันเหรอเนี่ย I'm fine. Next, please. Delicious. Whoa, that was unexpected. กินขนมแล้วหายเลยเหรอ What do we have here? โอ้โห Oh no, I'm เลอ so ด้วยอะ sorry. Sorry Hey, for Lighthouse. what? We have no idea what's going on here, let alone what you're sorry for. Would you mind bringing us up to speed? Oh, it looks like you've entered my dream by mistake. Let me wake you up, then I'll explain everything. Dream? When did that... เพียงสบตาเท่านั้น ฉันก็เข้าไปในฝันของเธอเลย Whoa! สุดยอด Hi. Feeling more awake now? I Relax never up. expected the traveler to literally come to me in a dream.
Oh, someone I know talks about you all the time. Plus, I'm pretty good at profiling people based on their reputation. โอ้ So, who are you? Right, of course. It's our first time meeting each other, so I should introduce myself properly. My name is Yume Mizuki, or just Mizuki for short. มิซุกิ I'm a Yumekui Baku, which is a kind of yokai here in Inazuma. บากุเขมือบ Yume ฟัน Kuibaku? เขมือบฟันเขมือบควันเลยวะ Hey, it's that little critter from before. That's what we look like in our original form. I'm guessing that's the one that led you into my dream earlier? Baku feast on the bad dreams of human beings, but we need to be in a dream of our ถูก own ย่อย to สลายใน digest ความ them. ฝันของเราเอง The place where you met me earlier was where I go to ที่ digest เห็น bad พี่คือสภาพ dreams. ของกำลังย่อย I ฝัน must ร้าย have swallowed one too many bad dreams กินฝันร้าย because they มาก were มายในค causing ราว me เดียว some digestive ทำให้ trouble. ย่อยยาก It's อ๋ออารม actually ณ์ a good thing you showed up when you อาหาร did. ไม่ย่อย Call it a ไม่ได้ happy ไม่ได้มี accident, ปัญ I หาอะไร guess. มีแค่อาหารไม่ย่อย Thanks to โอ your เค help, I'm now able to digest all these dreams properly. Yeah, we thought you looked a little uncomfortable. That's why we came over. We didn't know what it was. We just thought maybe you could use พ some อไป help. แล้วเจอไม่สบาย And Paimon really hates Milan bad again. dreams, so Paimon's even more happy to help knowing that you can eat them. Thank you, but I still owe you an apology. While you were inside my dream, I ate one of your Ow. dreams, but it wasn't a bad ไป one. กินฝันดีกิ It นตอ was น a ไหน nice ซะ one. I've eaten so many bad dreams today that I just scarfed it down without noticing. So Yume Kuibaku can eat good dreams too, huh? Still, is that really such a big deal? Of course it กิน is. ฝันร้าย Dreams กิน are ฝัน some ดี of the most precious things a person can have. And I just went and gobbled it down. โอ้โห It's the unwritten rule เป็น of ปี my ศาจกิน kind. ฝันแต่ก็ Never มี eat someone อุดมการ else's ณ์ good จะไม่กิน dreams ฝันดี without permission. I can't believe I was so ห้ามกินฝันดีขอ careless. งผู้อื่นอ๋อมีกฎก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเปลี่ยนไปนะ Don't you feel horribly depressed? Huh. ฝันดีของ Remarkable. ตัวเองถูกกินแต่ยังรักษาสภาพจิต I've ใจได้ก็ never มัน heard ไม่ of หาได้ยาก someone จริง remaining so ๆเจอมาเยอะ mentally ครับไม่ stable ใช่หายได้ยากหรอ after ก having a good dream of theirs devoured. เจอมาแต่ละอย่าง It's probably because the traveler has too many good dreams to count. Maybe. ไม่มีให้แซ But ว I ไพมอน still สักหน่อย owe you ล่ะ something for your trouble. Ah, here, take this. It's a รับอะไร VIP ไว้เอ่ย pass for the Isa bathhouse. โอ้ my god ลูกค้า VIP ดีจังเลยครับ Staffed by clinical psychologists and offering spa and fine dining services, we invite you to bring us your troubles and leave refreshed and renewed. That's where I work. You'll find the address on there too. This invitation letter entitles you to enjoy our highest tier service, free of charge. Oh, ไฮยัตเที and ยฟรี speaking of ด้วย work, I'd better Oh. get back before I missed. I hope to see you as customers soon. ไปเลยฮะ เตรียมตัวอัดหน้าจอด้วย น่าจะใกล้ถึงฉากนั้นแล้วแหละ So she's a Yume Kuibaku that Sao. eats bad dreams and a clinical psychologist too? Paimon's Nasaan never tayo, considered therapy before. Then again, Paimon never really gets that stressed out. Oh, except when she's trying to decide what to eat. Speaking of eating, that bathhouse place does fine dining, and we have a VIP pass. That means we can eat as much as we want, right? This Naku, is the Italian opportunity of a Paimon. lifetime. We can't let it go to waste. โอ้ ความโศกเศร้าของผู้กินความฝัน เอาก็มาดิครับ ไปที่โรงอาบน้ำไอซะผมว่าผมอัดก่อนดีไหมวะอัดไปเลยแล้วกัน ไปฮะโรงอาบน้ำไอซะอยากเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นจังเดี๋ยวนะ ขอลองดูหน่อยว่ามันนานไหมนะฮะถ้านานเดี๋ยวก็ใช้เล่นภาษาอังกฤษไปนี่แหละปิดเดลออดิโอแล้วกัน
ปิดผิดสิต้องปิดเกมญี่ปุ่นโอเคเนี่ยรีบเปิดเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เสียงภาคนี่หว่าพอเสียงภาคโอเคนานไม่เป็นไรเล่นอังกฤษไป Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same. Except we call that full throttle! มาแล้ว Ice bathhouse. Well, based on the letter, this should be the place. It looks familiar. We've walked past here several times before, right? Just never got inside. Oh, are you here to visit the Ice bathhouse? เป็นเจ้าของเหรอ Where did you come from? Oh, sorry. Forgive me, I didn't mean to intrude. We've been struggling to attract customers recently, so I got a little overexcited when I heard you discussing my bathhouse. Your bathhouse? So you run the place, huh? And business isn't going so great, you say? Oops. Please forget I said that. It just slipped out. Now, do you... นัดหมายไม่ต้องนัดหมายครับแต่มีบัตร VIP อะฮะ Can we use it VIP now? พอตัวฮะเข้าไปได้ What? I've told them before, a promotional gimmick isn't gonna magically fix our business. Who issued this thing? Wait, is that Miss Yume Mizuki's signature? I'm so sorry. I had no idea you were invited here by Miss Yume แลก Mizuki. ใช้ตอนนี้ได้เลย Please, feel free to redeem แล your กใช้ VIP เหรอไม่ pass ใช่บัตร now ถา if ว you'd ร like. ถูกปะใช้ได้ Just ใช้ได้ give ชั่ว your คราว names at ตอน reception. นั้นได้มาไม่ได้เช็คด้วย Sounds like she has a lot of clout. But aren't you supposed to be the boss? I am, yes, but Miss Yume Mizuki's a เป็น major หุ้นส่วนใหญ่ shareholder. อ๋อ The business never would have gotten off the ground อ๋ without อ her โอเค investment. เจ๊ใหญ่กว่าว่างั้นเถอะ Major Shareholder Oh, it's no cause for alarm, though. She's a very responsible person. In addition to being a shareholder, she's also personally involved in our day-to-day business. She only returned to Inazuma recently. Otherwise, I'm sure you'd have heard of her by ปัญหา now. ของโรง She's อา a บน้ำที่มัน highly ไม่ค่อยดั renowned ง clinical psychologist. Please, head on in. ไม่เกรงใจแล้วนะครับ แต่อยากเช็คไอเทมแป๊บนึงนะฮะยังมีอีกเหรอใช้ไปแล้วเด็กใช่ผมใช้นั่นไปแล้ว อัพมาไม่ดีด้วยแหละจากใจ ว่าอยากดูของเควสยังเหลือไหมวะนี่ปะเตรียมไว้ให้แขกโดยเฉพาะมีระบุที่อยู่ของร้านไม่ได้บอกว่าถาวรหรือชั่วคราวโอเคไปพบมิสุกิเข้าร้านเลยครับกดผิดโอ้โห An indoor hot spring? Oh, Paimon's gotta give that a try. Hello, I'll be right with you. แป๊บนึงนะ Oh, you okay? โอเค เดี๋ยวเช็คเสียงแป๊บนึงมันเผลอไปหลีเสียงใหม่โอเค ไปได้ ต่อครับ Sorry, I'm so clumsy sometimes. มาถึงก็ลื่นเลย But don't worry about me. Putting customers in a bad mood is the last thing I want. I promise I'll provide an excellent service. น่าจะเป็นโยไกกรีนทีความฝันอยู่เหมือนกัน Please don't leave. ดูจะขู่แล้ว
How many times do I have to tell you? You breaking a few plates isn't the reason we've been losing business. Stop apologizing for yourself all the time. All it does is make you look like an easy คาแร target. คเตอร์ตรงข้ามกันเลย It's ครั all บ good. We're not out to target คนตัว anyone. เล็กคาแรคเตอร์ผู้ใหญ่ คนตัวใหญ่คาแรคเตอร์ผู้เล็ก Nope, don't worry. As long as it didn't ruin your experience, that's all that matters. Now, well, looks like you'll be my first customers today, so... โอ้ first customer So, according to our standards of service, I need to, ใช่เหรอ Why is she so panicky? Actually, we're... Xion, let me see to these two. They're my guests. Ah, there she is. Baku lady is back. ขอบคุณที่เข้ามาช่วย So Mizuki invited you here? As VIPs? Does this mean you're gonna save the bathhouse? แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างทำให้บาร์เฮาส์มันมีปัญหา She means you must be very wealthy. Not everyone can afford our VIP service after all. เราได้ฟรีนะครับ But a couple of customers with cash to splash doesn't solve anything in the long run. You should focus on what to do about our new competitor. Aw, Murasaki. Was that you showing some concern for our business? I'm touched. น้องตัวเล็กชื่อมุราซา Did กิ not. Since you're so eager to find solutions, you can work on our most จัดการ pressing บัญชี task, ไปจัดการ bringing บัญ our ชีให้เรียบ accounts ร้อย up to date. With your smarts, I'm sure you'll fly through it. Subtext being you can't give it to Xion because she's a Xion. moron and she'd screw it up? มุราซากิชิออนโอ้โห Xion, I'll take things from here. What I'd like you to do is head to the kitchen and prepare some of your very best Ang snacks for our pangwang VIPs. ตัวลูกค้า VIP อ๋อ Will do! ทำ That's my specialty! โอเค specialty คือทำของว่างทำขนมหวาน Sorry to Okay, keep okay. you waiting. I have to keep our staff calm to ensure you have the best experience. The panicky right. little girl is Bye-bye. Hyakujitsu Haku Xion, โอ้ใครจะ and the จำชื่อ lazy lady is Shiba Murasaki. ชิบะมุราซา They're กิเนี่ย both โอเค Baku, just like เฮีย me. คุจิสึฮาคุชิออนเฮียคุจิสึฮาคุชิออน Wait, so shoot. the older looking one is actually younger, and the younger looking one is older? That's right. How we choose to appear is just a matter of personal preference. อ๋อ It's more reflective of our personality than our age. อ่ะลองจีบกันหน่อย Anyway, ปะล่ะ enough about them. Back to you two. Per the terms of the เพื่อเทิร์นกับ VIP pass, ล you're งอาบ entitled to น้ำ free น้ำพุ use ร้อน of all อาหาร our เลิศรสและ services. การบำบัดจิตใจ So ได้ the ฟรีเลยเหรอ spa, the fine dining, โอ้ใจดีจังเลย and ครับ psychological consultancy. I would recommend starting with the psychological เนื่อง consultancy. จากบำบัดจิตใจ Between me and you, one of the steps involves getting your bad dreams eaten. อ๋อ ก็คือการ Since I ate one of the traveler's good dreams by accident, this seemed like the best way to make amends. โอ้ my god Ooh, we get to have our bad dreams eaten by a Yume Baku? That sounds fun! Oh, that's a good point. You've been having some difficulties recently, right? It wouldn't feel right to get all this free service while you're ใช่ struggling. Is ต้อง there ช่วยอะไรได้ anything we บ้าง can สิ do to help out? ให้ผม I ช่วยเถอะ take ครับ it you overheard Mr. Aikawa complaining about our current situation. Yeah. ถูกต้องครับ I'm sorry to cause you concern. Mr. Aikawa is a smart businessman, but he tends to worry too much about short-term profits and lose sight of the big picture. Our financial situation is nowhere near as dire as you're imagining. And in any case, passing our business woes on to our customers is hardly the solution. Please enjoy the services we have to offer. ควรกับบริการ Once ก่อน you've หลังจาก experienced ที่ our ได้รับ hospitality คุณ for ภาพการบ yourselves, ริการของเราแล้ว I'm quite ไม่ sure ต้องเลิ your กกังวลกับอ confidence in นา our คตแน่น future อน prospects โอ้โห will เป็น be คนมั่นใจ restored. กับ Can't ผล argue งาน with มาก that. Let's ๆ โอ get เค โอ started. เค Of course. The only thing is, psychological consultancy is a one-on-one service that takes quite a long time. But I can't just make one of you wait around while the other one is in therapy. So, perhaps I can treat the traveler while Xion treats Paimon? Would that work? Great deal Fine by ดี my ครับ mind. But, is she up for it? She'll be fine.
I noticed how gentle and encouraging you were towards her earlier. อ๋อ You're the perfect โอเค client for ให้ลู her. กค้าเหมาะกับพนักงาน Secondly, Shion's therapeutic approach is a little different from mine. It often อ๋อ involves โห food, so she might be รู้ a ได้ไง better ว่าไพ fit มอน for ชอบกิน you. วะไปสังเกตมาตอนไหนอะ Oh, that sounds perfect. ดีไปซะไปกินซะให้อ้วนๆเลยไพมอนกินคุณไว้ All right then, please follow me. Emergency food Don't get me wrong, Paimon is genuinely better suited to Shion. But in all honesty, yes, I had my own reasons for wanting to treat you myself. มีอะไร Your ล่ะครับ psychology is so unique. I just had to investigate further to satisfy อยาก my รู้ own อยากเห็นเหรอครับอยากเรียน curiosity. รู้ในตัวผมเหรอครับ Please, พี่สาว come with me. คุณมิสกิได้เลยผมเต็มใจเลยครับ ไปทางไหนวะนี่เป็นที่พักเป็นสวนหินโอ้ my god อย่างสวยอะครับหลังจากนี้จะยังเข้ามาได้เรื่อยๆไหมฮะอัปเดตก็ไม่ได้ฟังขนาดนั้นด้วยสิออกจากโรงอาบน้ำไม่เอาไม่ออกมิสกิอยู่นี่ฟังคำชี้นำของมิสกิโอเคมาพูด Before คุย we กัน begin, please take a seat on this chair. โอเคนั่งเก้าอี้ได้ครับผมนั่งบนเก้าอี้ขอซนนิดนึงนะมีอะไรไหมเอ่ยไม่มีนั่งละเป็นเด็กดีน่าจะเปลี่ยนเป็นทาวเวลเลอร์ไปก่อนมีน้ำหอมมีเทียนหอมด้วยเหรอThere's a theory which suggests that we bury our most powerful emotions deep within our dreams. That's the territory I would like to explore. ส่วนลึกที่สุดของความฝันพัดปุ๊บหลับโอ้ดีจังเลยครับ Before I พัดให้ผม start, ได้จริงด้วยได้ไหม I'm going to ask you a few questions. ก่อนที่จะสำรวจอย่าง I เป็น want ทาง you กา to รฉันอยาก nod จะ your ขอถาม head อะไร for บางอย่าง yes ก่อนถ้าเธอตกล and งให้ shake พยั your กหน้า head for ถ้าไม่ no. ให้สายหน้าโอ All เค right? ไหมได้ครับพยักหน้าทุกอย่างไม่ใช่ต้องรอดูคำถามโอ้โห Very พยั good. กหน้าระบบเมาส์ด้วยวะ Now, I'm going to plant a few thoughts in your subconscious. ใช้การสะ But กด it's จิตเธอ nothing เล็ก to น้อย get อย่าตื่น nervous เต้นมัน about. เป็นแค่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ Just การ a นอน way หลั to บ improve your และ sleep ช่วยให้การรัก quality, ษาได้ผล so ดี the ขึ้นเท่านั้น treatment will be more effective. พยักหน้าพยักหน้าไม่ได้พยักหน้างึง This is an incense from Sumeru that soothes the เครื่อง mind. หอมจากซูเมรุช่วยให้ The สงบจิตใจ fragrance ได้ is ว่า said กัน to ว่า be สามาร the ถปล่อยกลิ่นหอม scent ให้ of พวกฝันได้ด้วย dreams. มาผมพร้อมจะหลับเต็มข้อแล้วฮะ Now, close your eyes, take a deep breath, and concentrate on the scent. The next step requires some visual preparation, so don't open your eyes until I say so. Oh, where did it go? I need to have a stern talk with Murasaki. How hard is it to just put things back where they came from? This needs another dab here. That's better. I said no peeping. I'm still not ready yet. Okay. Hey, don't run off now, darlings. Come here. เราจะโดนดุไหมเนี่ยแต่เราทำยาวๆแล้วเก็บไว้ฟังแล้วกันฮะ For goodness sake, your butt's showing. All right. Shh. Let me do that for you.
I can see that you don't like being kept waiting. Go on, open your eyes. Everything's ready. Take a good look at this painting. There are some very special little darlings hidden within it, and I'd like you to find them. Little darlings. Do you see her? Isn't she just adorable? Now you just need to find the others. นี่ไหมอันนี้ She's a Baku as well. Whenever someone starts dozing off, she's there waiting for their dream to begin. Your journey into dreamland began as you were looking for them. Feeling sleepy? Now I want you to take my hand. Very good. Now close your eyes again for me. I want you to completely relax and focus your attention on the feeling of my palm touching yours. Notice how all other sensations in your body are slowly fading away. Now, imagine you're not holding my hand, but your favorite things in all of the world. คิดดีไม่ได้เลย You run your hand through the sakura blossoms, gently falling through the air. Then through a squirrel's fur. Then you grab a fistful of sand on the beach. You are once again in the wilderness, running with the wind at your back. But slowly, your palm loses sensation. You lose your way and find yourself surrounded by darkness. You can't see anything, but you hear someone calling you. And now, a light is shining from the same direction as their voice.น่าจะพูดได้ละไม่น่าใช้ทรีทเมนต์ Traveler, come over here. ไปไหนฮะ ไปสิฟ้า Longing caused by separation. It tastes so bitter. Please don't stop moving. แล้วเดี๋ยวรู้ถึงนี่แล้วเหรอ Despair caused by failure. Icy cold on the lips. Please, keep going. Regret caused by missed opportunity. A sharp aftertaste. Please don't look back.อ้าว เข้าฝัน Go to ปุ๊บ where มา the โผล่ในน้ sakura petals fall. Go to where the squirrels play. Go to where you can hear the sound of the waves. That is where I am. ำโอ้โห สวยมากฉากนี้ คืนที่จันทร์นวลผ่อง Holding my hand tight, those lost sensations come back to you. The feeling of running your hand through falling sakura blossoms, or through a squirrel's fur, or of grabbing a fistful of sand on the beach. And as you return from the wilderness,
You gradually recover your other senses as well. We've reached the end of today's session. Don't get up yet, though. You were just in a very deep sleep, so you're probably still feeling a little groggy. I've switched to a different incense that'll help get rid of your drowsiness. How you getting along, traveler? พ้นจากความง่วง ยังไม่ทันสดใสเลยเจอไพมอนแล้วเหรอเนี่ย How are you feeling after your session, Paimon? Kind of fresher and more relaxed. It feels cozy somehow. Good. That's exactly how you should feel after having a nightmare eaten. It sounds like the session was quite effective. Oh, for sure. Paimon especially liked how she used the sense of taste to help guide the process. But Paimon was asleep for most of it, so she's not really sure how it all works. Do the Yumikui Baku just like sneak into your brain and gulp down your bad dreams in one go? It's quite a bit more complicated than that. It deals with people's most visceral emotions, which have to be handled with the utmost care and attention. That sounds super mysterious. Sorry, that probably made no sense at all. Anyway, don't worry about the details. For your purposes, Paimon, just think of it as Xion gulped your dreams away. How are you feeling, traveler? ไม่เหมือนดิ ตอบเหมือน Really? ก็ไม่ใช่เราดิฮะ I still think there's more work to be done. What do you mean? You have quite a reputation for resilience and positivity, so I expected to find very few negative emotions in you at ไม่ all. จริง เจออะไรมา But เยอะ when นะ I was deep in your subconscious earlier, the sheer weight of the emotions hidden there was overwhelming. Well, even if you've buried those feelings deep enough to hide them from yourself, you can't hide them from a trained psychologist. But that's not what concerns me the most. Despite all your negative emotions, I couldn't find a single bad ไม่ dream. เจออารมณ์มีแต่ So อา I รมณ์ just ด้านลบ gave แต่ your ไม่เจอ mood ฝั a นร้าย boost for now. Huh. Well, maybe he's just an eternal optimist at heart. Optimist or not, everyone has bad dreams. Maybe they're just hidden even deeper in your mind. โอเค ผมเป็น You're a สเปเชียล unique เคส case, as I suspected. But he said he feels cozy, just like Paimon. So whatever you did, the treatment worked. True, but as a clinician, I would have hoped to reach a better understanding of my เชิ patient. ญเลยครับทดสอบค้นคว้าได้เต็มที่เลย Fine ครับ by me, as long as you can put up with a daily nap while holding พร้อม my hand. จงเต็มใจจับมือฉันงีบหลับทุกวันไหม พร้อม เต็ม Anyway, ใจ all jokes เต็ม aside, ที่ it's time for you to try out the hot springs. Your mind has had the chance to de-stress. Now it's time to do the same for your body. Oh, that sounds good. Paimon's feeling relaxed already. You know, this place provides a really great service. It's such a shame that you can't find more customers. ใช่ไหมบริการเต็ม Don't สูบ start worrying about our bottom line again, or my work so far will count for nothing. Look, as long as we keep providing a great customer experience, we're sure to attract more business eventually. สติดีจัง If you say so. I think the travelers recovered from the therapy session now. Let's head to ไป the โข hot งน้ำพุ springs. ร้อนครับผม ไปเลย ลองใช้บริการอื่นๆจะใช้ให้คุ้มเลยแหละ คุ้มเลยวะ ตังค์ก็ไม่ได้จ่าย ทำแต่งสวยมากเลยอะแต่มันสีมันแอบสดใสไปหน่อยสำหรับผมอะเฮ้ยคาซีนอะไรอะอุ๊ย อ้าว ใช่ปะวะ ใช่จริงด้วยแหละ Most impressive, I must say. Miko, what brings you here? There you are. I heard a rumor that you were about to be kidnapped. Naturally, I had to come and see it for myself. She's joking, right? Paimon can never quite tell with her. Miko, it's been a while. She never mentioned? Interesting.
รู้จัก We've ก่อน known จะเป็ each น other ฟู since จิ before I became the Gucci. I've told her all about you. But it sounds like she's forgotten all about เจอ me. ไงมิโกะเอ้ You'll ย have to forgive me. I just didn't want to scare the traveler off. And hi, I'm Miko's friend. Seemed like a surefire way to do that. ทำให้ตกใจหนี Oh, Keng ka I've na. missed your way Kapag- with words. So, Lady Guji, to what do we owe the honor? Why, I simply came to see the business that my dear friend has เป็ invested น in. ธุรกิจที่เพื่อนลง Oh, ทุนแล้วก็ถือโอ and กาสให้ also to เกลี้ย urge กล่อ you ม to sell ถอน your หุ้น shares ก่อนที่จะ before สู their ญเงิน value plummets to nothing. You could always invest in the I Publishing House, you know. Business is always booming. You only มา need ขิ to งเหรอมา ask. ขิงธุรกิจเหรอแต่มาชวนไปลงทุนนะ Sounds ก็ไม่รู้อะ Well, what's wrong? Are the shares really gonna plummet to nothing? Well, hasn't she told you? Of course. She's your therapist. She has the perfect excuse to never open up. The Isa bathhouse used to be very popular, although not because of the hot springs, despite the จุด name. สำคัญคือบริการ Their จิต main บำบัด selling point บำบัด has จิตใจ always been the ฮะ psychotherapy services offered by the Baku. อือฮึ But recently, a competitor cropped up. His name is Emura อ๋อ มี Ichigensai. หน้าที่บำ He บัดที่ดี operates กว่า right here on Narukami Island, and his methods are said to be quite มีคู่แข่ง revolutionary. ว่างั้นเถอะ Since he provides a similar service to the bathhouse and boasts even better results, he was able to poach their entire clientele in just a ไม่ matter of จริง ไม่ days. จริง Oh, it's such a Tama ba do? pity to see how empty this place is now. Miko, my Nothing job good is to don't relieve think my lang na clients of Miko. their burdens, not to share mine with them. Oh, of course you'd say that. You're a professional. But no amount of professionalism is going to fix this situation, is it? I heard people have been lining up since the early morning for Emura Ichigensai's clinic today. He's seeing patients just west of Inazuma City. And, ให้บริการใน how ลาน many โล่ง patients ทาง have you ฝั่ง seen ตะวันตก today? ของเมืองอินาซึมะลานโล่งทางฝั่งตะวันตกแถวไหนวะแถวหมู่บ้านไหม Surely you know I'm not going to quit. True, very true. So, that's it? You're just gonna leave? Oh, I'd love to help, little one. But I don't want to upset my old friend. Miko's acting all mysterious again. I understand why she doesn't want to help. The two of us are technically เป็นคู่แข่งธุรกิจ competitors after all. ฮะคนละสายเลย Light เหรอ novels are one way for people to pursue happiness in their free อ๋อ time. โหคิด So กัน are ขนาด hot นี้เลยเหรอ springs, and so is therapy. Miko and I disagreed quite significantly over the question of how to make people happy. Paimon is so confused by your friendship. โอโมชิโร่ Paimon's curious, though. After today, it's hard to believe that anyone could offer a better therapy service than the Yume Kuibaku, which begs the question, who is this Emura Ichigensai guy anyway? Something of a mystery. I tried to look into his background when he first started poaching my customers, but I couldn't find anything. I suspect he's avoiding me on purpose, since I'm a competitor. In all this time, I haven't even figured out basic things like where he เมื่อ sees กี้มิ his โกะก็ให้ patients. ครูมาแล้วนี่ เดี๋ยวเรา Well, ต้องไป we เอง at least know where he is today, though, right? Miko happened to mention it in passing. ไปสิครับ เราจะรออะไรอ่ะ That's true. But I'm sure he'll find a way to avoidเรา me ก็ไป again เอง if แค่ I นั้ go นเอง looking for him. อีกฝ่ายคงจะเลี่ยงไปอีกถ้าเราไปงั้นเราก็ไปให้ Then ไปเป็น why สาย don't สืบ we go instead? We can pose as potential customers to get เนาะ information ใช่ out of him. ฉลาดมากไพมอน As I keep reminding you, this is my problem, not yours. ให้ผมช่วยเถอะครับ Exactly. You provide an amazing service here, and we want all our friends to experience it as well. Huh. ใช่ ร้านดีๆ เราจะไม่ Well, ปล่อยให้ปิดเด็ดขา now ด it just seems rude if I reject your help. In return, all I can offer is an even better service on your ได้ next ขอ visit. ผมไปเคลียร์กับไอ้ตรงนั้นก่อน Sure นะ thing. Just leave this to us. Leave it to us Let's go
ที่ไหนวะลานกว้างแถวหมู่บ้านไหนใกล้กว่าอันนี้เราบินแล้วกันRev the engines! โอ้คนเยอะจังอะ This should be the place. That guy looks official. Let's go ask him. Hi there. We're looking for Amura Ichigensai. Are ตร we ง in the เกิน Pay first, take a ticket, then wait จ่าย your เงิน turn. รับเลขแล้วรอคิว 97? 53. โอ้ Be patient, I'll call your number เท่ when it's your 44 คิว turn. Jeez, what a charmer. Looks like we're in for a long wait, huh? Sounds kind of therapeutic in its own way. But we don't really have a good excuse. Why don't we pass the time by talking to some of his ลอง other ไป people? ถามหาข้อมูลก่อนแต่เอาจริงๆก็อยากบวกอยู่ เกมต่อสู้นะเฮ้ยบวกไม่สนลูกใคร Sorry อยู่ to แล้ว interrupt. Do I know you? So you're here for Kim. Yep. รับการ Fellow ชี้แนะ clients of Amura Ichigensai here. ใช่ปะ Although ชี้ this แนะ will ปะ be our first time. รับการชี้นำชี้นำเหรอทำไมใช้คำแปลกๆวะ Service? How crass. We're talking about spiritual guidance here, not some business transaction. ใช้การฮะมันไม่เรียกการบริการเรียกว่าการชี้นำทางจิตวิญญาณ In fairness to them, they ศาสนาอะไร haven't วะ experienced it yet. Ignorance among the uninitiated is only to be... Okay. Well, anyway, I said that. More defectors from the bathhouse, huh? Service might have a veneer of professionalism, but all it... Why do you say that? I'll tell you why. After just a few sessions with Emura Ichigensai, you'll completely forget about all แต่ your นี่ทำให้มี troubles. ความสุข From then มือ on, หายเล่นไง today's วะ supposed to be my last counseling session. He says that after we're done, nothing will ever trouble. Meanwhile, Isa Bathhouse boasts about their strange and mysterious methods, but it's a total scam. They only treat the symptoms, not the root cause. จิต Meaning ใจ you ม have to นุ go ษย์ back เนี่ยนะ time after มันไม่ time. มีทาง Also, รัก they ษา can หาย keep อยู่แล้วเพ charging ราะ you, ว่า of ต่อให้ course. ลบและเคลียร์ได้ขนาดนั้นยังไงมันก็ยังต้องมีวน Overpriced กลับมาอยู่ and ดีนะ ineffective. But counseling from Emura Ichigensai? I can't ไม่ get ต้อง enough. กำชับอะไรเป็นพิเศษ I know I'm done after today, but Me ใช่ too. เหรอวะ Probably see you tomorrow then? Whatever the truth of the matter is, Paimon is starting to seriously Fine. Yeah, so we're mostly here to... no, you don't need to do ไม่ต้อง just เตรียม show ตัวด้วย up, take a seat, and he นั่งให้ takes เรียบ care ร้ of อย the rest. จุดทูบกลิ่นหอม I พิเศษ remember แล้ว he สูดดม lit เข้า some ไปก็รู้สึกดี incense. It smelled wonderful and instantly relaxed me. โอเคมึงทายจริงแหละ I already know of the troubles that... I don't know why I lose my temper so easily. Yes, in the sense that all negative ลมได้ลด emotions ทั้งหมด are ล้วนมาจากการ defects เปลี่ย of น the แปลงของจิต mind. ใจฉันสามารถช่วยนายกำจัด But ความเปลี่ยน I แปลง can เหล่านี้ได้ remove these จะมี defective จิตใจที่แข็ง feelings. แรงและไม่ต้องมีเรื่อง Eat กุ้มใจอีกต่อไป now. Receive my guidance. มึงรับเอาคำชี้แนะของฉันเถอะ I don't actually remember the guidance, but anyway, it clearly worked. I guess whatever he said disappeared from my mind. Oh, so rude. Your counseling session. We're only being cautious. What's wrong with that? You said it yourselves, the whole... That's a fair point. You just need some reassurance, right? In that case, I can let you win. Go on. Well, someone in my ญาติของ family ฉันคนหนึ่ง actually รู้จัก knew ว่ามันว่า Imura เป็นคนอาร Ichigensai มณ์ before ร้าย he มาก made a จน name สร้า for งความเดือด himself. ร้อนให้คนในละแวกแทบ Apparently, ทุกคน but he must have แต่ had ต่อ some มา sort เข้า of ใจ epiphany และควบคุม because he อา did ร a มณ์ร้าย complete นั้นได้เรากับปฏิ 180. หารจนกลาย Went เป็น from คนที่ได้ even และน่า more สนใจ amazingly, all the people who used to คนที่ despise เคย him เกลียดเขาก็กลาย ended เป็น up เพื่อนรัก becoming ของ his เขา best ไม่แต่บรรยากาศ friends. ระหว่างเพื่อน His บ้าน neighborhood's more ก็ยังรักใคร่ peaceful กลม and เกลียวกับคน pleasant เห็ than น it's เล ever ย been. เหมือนสะก So ด you จิต can เลย rest ว่ะ assured that whatever ที่ตัวสิทธิ์ treatment อะ you get from Imura วิ Ichigensai, ธีการ he ของคุณ tried เวลา and อิชิเก tested น it ไซ on ในการพิสู himself จน์ด้วยตัว first. ของเขาเองก่อนแล้ว What a ridiculous story. Doubt it all you want. I heard it straight from my relative who knows him ไม่เชื่อ personally. กันแล้วแต่ไม่เชื่อ What should we ผมไม่ do เชื่อหรอก now? We may have burned our ฟังหู bridges ไว้ with หู these ดิ two. Yeah, there's still a lot of people ahead of us, though. Why don't you take a rest while Paimon... ไปฝากด้วยฝากไพมันต่อคิวด้วยยังไม่ทันเข้าเลยก็เล่นแล้วเหรอ
ไหนสิยังไม่ทันได้เข้าไปในร้านเลยดึงเราเข้ามาแล้วเหรอเนี่ยทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้สถานที่หลงเข้ามาน่าจะเป็นประมาณหลงเข้ามาจากเอฟเฟกต์ข้างนอกไม่บอกนึกว่าไอ้เทพแห่งความตายจากนัดลาน ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วไม่ออกก็จะเอาอะไรแดกไม่ใช่ครับไล่ออกมาเลยเหรออะไรอ่ะไม่รับลูกค้าเลยอ่ะดูคนเราดิหลงเข้ามาเองอ่ะทำอะไรผิดอ่ะ Traveler, it's almost time. มาถึงคิวแล้ว That was a lot. All right, now time for us to go meet. มาเจอกันหน่อยดิหนุ่ม Oh, hello. We're number 97. Yeah. What? Because Emira Ichigensai doesn't have a limitless energy. Oh. That's why. เอาคิว He's มาให้ gone ตู home to ทำไม rest. วะไอ้ He'll บ้า have to try again tomorrow. ประกาศกันก่อนสิวะ ร้องนาน Not as long as some people. Try getting here earlier next time. Save yourself the trouble. Spiritual masters like Emira Ichigensai cultivate their powers with Drat. อยู่ใน We เมือง should มา have เนี่ยดิ barged in after all. Yeah. เกลียดไม่ได้เจอหรอกเกลียดมาตั้งแต่ก่อนเจอแล้ว วาร์ปได้ปะไม่ได้เฮ้ยหรือได้ปะไหนลองดูไม่ได้โอเคอันนี้ใกล้อันนี้ใกล้ Try and stop me! มาวิเคราะห์ฝันผมไปเลยฮะเพราะผมฝันแล้วเนี่ยตะเกียน่าจะเป็นฝันร้าย So he gives spiritual guidance, and it takes all your troubles away and leaves สารให้ only หาย happy ครับ thoughts? ตามนั้น Yep. At least that's what his clients say. How is that possible? Not even Mizuki could do that, and she's an incredible psychologist. Is that right? Paimon was gonna say, it all sounds too good to be true. It certainly is. Humans are, how to put this, they're a moody race. Always upset about ไม่ something. มีทางที่จิตใจ Show มัน me ไม่ a มีด้านล human บ without เล a ย care in the world, and I'll ยัง show ไงมัน you ก็ what ต้องมี messed บวก up ลบสลับ really กัน looks ไปอยู่ like. แล้วอะ You think? Because honestly, this sounded pretty convincing. And they said they only left the Isa bathhouse because they found it didn't deal with the root cause of their issues. But the idea he is spreading is categorically wrong. That settles it then. Imura Ichigensai is a quack, making false claims to steal all our customers. แต่ Is ว่าเขา that ก็ why he's เอาอ doing อกได้ this? นะทำยังไงเดี๋ยว To ทำยังไง steal- ต้องถามว่ามันทำยังไงถึง Steal เอา our customers? ถึงเอาออกไปได้แบบถาวร Or is there more to it? It's unfortunate that you didn't get to meet him in person. I need some idea of the kind of person he is. Otherwise, I have no hope of figuring out เรา his ฝันนี่เรา motivations ต้อง and ให้ goals. มิยุกิดูได้ดิเอ้ยมิสุกิ It's มิ too ยุกิ bad. ดูอนิเมะเยอะไป Although, if it's any help, we did hear a bit about his เดิมที backstory นิสั from ยไม่ค่อย someone ดี else. ตื่นรู้กลายเป็นปรมาจารย์ He used to have a พูดไป really ใครจะ rotten เชื่อ temper. But then one day he suddenly reached enlightenment and became a spiritual master or something. Imura Ichigensai. Rotten temper. Now wait just a minute. รู้อะไรงั้นเหรอ
Filing patient records is normally the most tedious job in the world. But once in a while, มันคือ something การรักษา mildly แสดงว่าเคย amusing มา grabs my รักษาที่นี่ attention. เหรอ Take a look. Amora Chuya? It's him. Wait, that guy? What is it? Where to start? Imagine a เป็นคนเหมือ big นก้อน ball อารมณ์ด้านลบ of เดิน his ได้ patient record mentions that he loved ถ้าทะ nothing เลาะกับคน more than อื่ a นแม้แต่ heated เรื่องเล็กน้อย argument. ก็ยังเถียง No ว่าใคร matter ถูก how ผิด trivial it was, he could never agree to disagree. ความ He สุขมันคือ always การ had to ทะ give เลาะกับ up. ใคร If สั he กคน lost, What? he'd sulk, and if anyone called him out, he'd throw a ถ้า huge เถียงไม่ชนะ tantrum. จะประชดประชัน Before long, he turned everyone against him. Sounds like he had issues. อืม Oh, yeah. Serious issues. Anyway, since no one would talk to him in real life anymore, he turned to the reader's letters column of a magazine by the Yai Publishing House, where he would attack writers and trade insults with other contributors. Naturally, this ruined the column for everyone, and the editors soon started rejecting his letters. โอ้โห Next thing you know, he's written a complaint letter to the Tenryo Commission, demanding that Inazuma pass a law to make it illegal for the Yai Publishing House to reject letters from readers. Gee ร้อง whiz. โอ้โหร้องเรียนเพื่อไม่ Where ให้คน would you อ่าน even เลย start with a client like that? In my case, by giving them a wide berth. Mizuki dealt with this guy. I'm pretty sure he only came here to try and start something. But Mizuki managed to get him into a session, and after some treatment, Murasaki makes him sound like a rabid animal. He wasn't that out of control. Sure, his personality was very... Once I understood his situation, I was able to diagnose him very quickly. You have very high expectations for yourself, but you've faced a lot of rejection in the past and haven't achieved much in your life. อ๋อไม่เคยประ You've สบควา never มสำ had เร็จ any real close friends, so you don't know what healthy connections with other people look like. This puts, in short, you long to feel a sense of accomplishment and to receive attention from other people. ต้องการเป็นที่สนใจ But แต่ในความ both เป็น of จริง these จะ are ไม่ประสบความ lacking in สำเร็จ your และไม่เป็น life. ที่สนใจเลย You have no idea how to properly deal น่า with จะ these ใช่แค่คนเดียว emotions, น่าจะเป็นกัน so หลาย you've been คน taking it out on other ความเป็นจริง people, partly to seek attention, and partly because you get a shallow sense of accomplishment whenever you win a war of words with another person. อ๋อสำหรับสัมผัสค You วามสำเร็จ promised the world in your ปลอม adverts, and that's seriously the best you can come up with? I'm not even going to bother เถียงไม่ได้ก็ explaining บอ all ก the โถ่ reasons เอ้ย you're wrong. I mean, you completely misunderstood why I even sent that complaint letter. The Yai Publishing House practically has a monopoly on Inazuma's... In the magazine column you wrote to, your strongly worded letter appeared alongside dozens of others which praised the writer for their work. You can't talk about what their readers have to say without including them, too. No one with half a brain would praise a festering pile of garbage like that. เอ้า Those are not opinions worth listening to. อะไรครับ So เนี่ when ย I touched on the idea of you having an egocentric worldview, this is the kind of thing I was talking about. อืม Like... เป๊ะเชะเดะ You... ยอมรับความจริงซะไอเวนโทษครับอินไปหน่อย Wow. How the heck did you get him to stay for treatment after dropping all of that on him? Simple. The more he realized the truth of my diagnosis, the more he compulsively searched for evidence to ยิ่ง refute ต it รงยิ่ง with. หาข้อมาค้าน He lost the ability to communicate like a normal human being. So I kept him here by using his preferred mode of interaction, น้ำย่อกับน้ำบ่มวะ argumentation. The Tenryo Commission had ignored his complaint letter, so he had no outlets left for his emotional outbursts. Eventually, with the help of some incendiary words, I got him to agree to try some basic therapy. Finally, I was able to tweak his mood and stabilize his condition. It's a shame, really. If I'd only been able to see him a few more times, I know I could have helped him work through his personality issues. But unfortunately, It was all my for the last time, it was his fault for being a nut job. ประสาทหลอน What happened? Well, one day, he comes in as usual for therapy, but Mizuki isn't มา here, รับแต่ว่า so Shion sees him instead. นายหญิงไม่อยู่ I don't know what got into him that day, but he suddenly announced that he wished to be free of his troubles for good, and demanded that Shion ใจ make that เย็นๆดิ happen. วะ Obviously, Nó she chạy didn't lon mà manage chẳng it, hạn. and then he pulled out a complaint letter to มัน try ก็เลย and ไปเจอตรง intimidate นั้น him. แล้วก็เอามาเผยแพร่ That โอ was เค the last straw ไป for โดน me. ไปโดนมาร I เข้า kicked him ไป out โดน and มารเข้าจิตใจ blacklisted อะ him. ดิ He hasn't shown his face here since. Whoa. Anyway, now everyone's had a look at his record. Do we think there's any chance that this guy and Imura Ichigensai are the same person? เป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนมาก
Because it sounds to me like after he didn't get what he wanted, he decided to have his revenge by lying to our customers and getting มัน them to เหตุผล leave. มันไม่น่าง่าย มันน่าจะใช่แหละแต่เหตุผลมันไม่น่าง่ายขนาดนั้น Bad dreams are formed from a buildup of negative emotions in the ร้ายเป็นความ subconscious. ลบที่สะสมอยู่ใน You จิต can't ใต้ simply สำนึก trick people into สา not มารถ having กำจัด them ได้ด้วยการ anymore. โกหกเพียงอย่างเดียว If Murasaki was right, ถ้าเขาเดาถู then ก surely they'd have seen his lies ถ้า for เดา what ถู they กก็ are มอง by ออกตั้ง now. นานแล้ว แต่ว่ามัน There's no มัน point คนมันบอก hemming ว่ามัน and เป็นเรื่องจริง hawing. Let's report this guy to the Tenryo Commission for fraudulent business practices. If he can complain, so can we. ใจเย็ Is นๆน้อ anyone ง there? We'd like to book a therapy session. Can we start now? นัดหมายแล้วปะ Hello, please come with me. I'll get you registered. Two guys Paimon mentioned earlier. Just this morning, they were calling. Oh, really? Well, that proves it, doesn't it? So chin up, Mizuki. I bet you business will start picking up again from. Yeah, you Yume Kuibaku provide an ใช่เหรอ unbeatable มัน service. ง่ายไหมปะ No วะ scammer's gonna run you girls out of business. หรือเหตุการณ์ตอนที่เราเข้าไปติดอยู่ในฝัน Well, good. Murasaki, Da-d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 a. go help Shion, please. ที่เราไปติดอยู่ในฝันส่งผลอะไรกับมันทำให้การรักษาแบบหลอกๆที่มันทำให้การรักษาหลอกๆที่มันทำไม่มีผลมันก็เลยต้องมาหาตรงนี้เหรอ Should have kept my mouth shut. I jinxed it, and now I have to work again. เดี๋ยวนะพูดเลยนะขออีกทีดิไม่ทันอ่านมัวแต่นั่งคิดอ๋อต้องไปช่วยงานทำงานสิครับไม่งั้นจะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้เรา Now we just need to report this guy as a fraud to the Tenryo Commission. Like Murasaki suggested. Problem solved. It looks like the Isa bathhouse will be back in business in no time. No idea if our investigation actually helped, though. Of course it did. You were a huge help, and I owe you big ยั time ง for it. ช่วยวิเคราะห์ฝันให้ด้วยครับ ในฝันผมมัน Now คืออะไร then, ไม่รู้อะ you only got partway through the VIP experience last time, didn't you? You still have to try the hot รับบริการ springs ก่อน and กัน snacks. Both are อะไร top ก็ได้ tier. Oh, true! How could Paimon forget about that? Especially the snacks. เพลินไปกับน้ำพุร้อนของว่างต่างๆ นานาอ้าว Wow. แสดงว่ายังไม่ถึ Paimon งตรงนั้น feels สินะ โอเค incredible now. Nothing beats the complete service package. นัดอีกรอบดีครับ ไม่ Agreed! เคยพออยู่แล้ว Although Paimon didn't notice her inside just now. What could she be doing out at this hour? Let's ask around. Hey there, Mr. Aikawa. Do you have any idea where Mizuki went? Oh, you're looking for Mizuki? She actually tends to disappear for a while around this time ไปพัก every ผ่อน evening. เหรอ It's the one part of the day where she gets to relax herself. As for where she goes and what she does during that time, I'm afraid I have no idea. She takes the evenings to relax. She probably Inuun ba? tells people she's relaxing, but actually she's Oh. digesting the bad dreams, right? Hope she's not having any ที่เราไปเจอตอน digestive นั้น trouble. Oh, remember the place from last time? Let's head there and check on her. ไปดีฮะ อยู่ใกล้ท่านวาร์ปเลยใกล้ท่านวาร์ปเลยวาร์ปปุ๊บเจอปั๊บเลย อ้าว รอบนี้เปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อ ตอนนั้นเราวาร์ปไปเจอไอ้โยไกตัวน้อยๆ แล้วก็นำเราไปทางนู้นเนาะ Rev the ไหนทาง engines! นู้นโอเค อ้าว โอเค ยังดี แอคแท็กทันไม่งั้นเลือดลดนะเนี่ย This should be the place. เป็นไรอ่ะ Oh my god What? Why is Mizuki crying? Unless... กอดหมอน Oh, maybe we got pulled into one of her Then bizarre yay. dreams again. Traveler? Paimon? What are you doing here? สาว Well, ร้องไห้ทำไม firstly, we were hoping to get our next appointment booked in. Oh, I see. I was planning on making it back before you finished in the hot springs, but I ended up spending longer here than I intended. เป็นอะไร Don't หรอ worry. This isn't a dream.
I was just feeling a little sad. Oh, what's up? Indigestion getting you down again? ย่อยยากใครเขาร้อ No, งไห้ my ฟ้าไพ digestion มอน was fine this time. What you saw just now was the aftermath of the digestion Huh? process. after bad Like of I the said, digestion process Bad dreams are basically bundles of all เกิดจาก kinds การ of สะสมอาร negative มณ์ด้านลบ emotions. มันสลายพวกมันไป When แล้ว I ทำให้ตัวเอง digest ต้องสัม them, ผัสกับอารมณ์หลัก I feel them all for Oh. myself. So when I'm Oh. processing these emotions, I tend to ก็ get เลยอารมณ์ quite, แปรปรวน well, emotional. ไอ้ที่เราเจอยังเรียกว่าฝันร้ายไหม All วะ you make Baku? ถ้ามันเป็นอารมณ์ด้านลบเฉย Oh, don't worry about ๆแต่ the เราบังเอิญ others. ไปเจอไม่น่าใช่นะ To feel these emotions, you first have to understand them. Most Baku have a very poor understanding of humanity. เจออย่างนี้ So ทุ to กๆวัน them, a ไม่บ้าได้ human ไงครับ bad เนี่ย dream just tastes like a slice of bland white bread. They can basically wolf it down and barely notice the flavor. เหมือนขนมปังจืด I'm รสชา the ติ odd เป็น one out ข in นมปัง that รสชาติ sense. จืด When I was studying abroad, I made a seriousเป็น- effort to อ๋อ learn เป็น as พวกแปลก much แยก about human psychology as เรื่อง possible. กินฝันร้ายแล้วยัง Now รับ I รู้ด้วย understand human emotions much better. I can empathize with them, and I can now discern many complex emotions when I turn my attention to digesting bad dreams. But still, that's no reason for you to be concerned about me. I wouldn't be much of a psychologist เกี่ยวปะ if I didn't have the mental fortitude จำ to เป็นไหมหน้า handle ที่ this บำบัดต้อง stuff. มีจิตใจที่แข็งแกร่งจำเป็น Letting your emotions out is one of the most อัน effective นี้ไม่ ways รู้ to ไม่ได้ process เป็นหน้าที่ them. บำบัด Now that I've done that, my mental state is back to normal. Paimon thought maybe seeing those customers had upset you somehow. It even makes Paimon mad. You work so hard for them and then they turn around and accuse the bathhouse of being a money-making scam? Yes, they were led astray by some swindler, but it's not like they took much persuading. I can't blame them. The idea that you can forget all of your troubles and never have a bad dream ลื again มเรื่อง is กุ้ a มใจ very ทั้งหมดไม่มีใคร alluring ทำได้ one. หรอกยังไงมันก็ Who ต้องมี wouldn't จัง want ห to วะ believe เผลอ that? ๆกลับมาบ้าง Traveler, if I really could make you forget all of your troubles for good, would you want me to try? เห็นสภาพนี้ก็เริ่มไม่ค่อยอยาก แต่ได้ก็อ่ะลองศึกษาเลยผมจินตนาการตัวเองลืมความคิดที่ขมขื่นเหล่านั้นไปแล้วแต่ความสุขของการพบกันนั้นพบกันอีกครั้งที่คุณคาดหวังนั้นก็ได้หายไปแล้วผมจินตนาการว่าตัวเองลืมความสิ้นหวังเย็นชาเหล่านั้นไปแล้วแต่ความกระตือรือร้นในการต่อสู้เพื่อชัยชนะของคุณก็สลายไปพร้อมๆกันฮะจินตนาการว่าตัวเองลืมความเสียใจที่เจ็บปวดเหล่านั้นไปแล้วแต่จู่ๆความตื้นตันต่างๆที่คุณได้รับระหว่างการเดินทางก็กลายเป็นต้นไม้ที่ไร้รากลืมความเสียใจแต่ความตื้นตันก็หายกลายเป็นต้นไม้ที่ไร้รากหมายความว่าไงอะไม่มีสารอาหารเลี้ยงตายเหี่ยวเฉาเงี้ยหรอตีความยากจังเว้ยอ้าวทำไมข้อความซ้ำล่ะYou really are different from other people. Discovering what troubles people is easy for me, even in your case. But although I can see your troubles clearly, I still don't completely understand you. ไม่เข้าใจผมโอเค Thanks for checking เป็น in คน on หน้าค้น me. หาป่ะครับ As a psychologist, I know how to take care of myself, but you showing that you care is still appreciated. Anyway, it's much too late to book another appointment now. You should head home, get some sleep, have a wonderful dream, and come see me again tomorrow. รับทราบ Alright, good night. Bye for now. If you still want to book another appointment tomorrow, make sure to come see me early. โอเคไปไงต่อรอจนถึงเช้าวันถัดไปโอเคผมปิดจอแป๊บนึงถึงเวลาก่อนนะเช้าวันถัดไปนี่8 โมงได้ไหม7 โมงแล้วกันลืมเห็นเวลาอ่านแต่ตัวอักษรตัวหนังสือไม่ได้ดูว่ามันกี่โมงนะ
8 โมงจริงด้วยโถ่ยเอาใหม่ฮะนิดนึงโอเคโอเคมาแล้วกลับไปลงอาบน้ำครับอ้าวรันเลยเหรอ Mizuki, we're here to book our next therapy appointment. ชิปเป่งไปให้บริการอย่าบอกนะเพราะให้บริการ2 คนนั้นมาอะไรกันครับเนี่ย They've been like this ever since they woke up. Ooh, it's an extreme case of indigestion. ฝันร้ายเป็นพิษเหรอ How come? อาการเดียวกับอาหารเป็นพิษ Did they eat too many nightmares last night? I doubt it. We only had 4 customers yesterday. Paimon ไอ้ blames 2 ค the นนั้น other นั่นแหละ two. You're right. Something's definitely wrong with their nightmares. Our ability to digest dreams isn't มี just ควา a มรุน matter แรง of ของฝันร้ายถ้า quantity. ฝันร้ายรุนแรง It ไปก็ depends on the point being, no normal person should ever have a nightmare of กลายเป็น this ว่าไอ้ magnitude. ทุกคนในนั้นที่ไปใช้บริการก็คือสภาพนี้ทุกคน Oh, this มันกบ situation ไหม is อ่ะหรือมัน dire. ยังไงวะ If I can't find a way to help them digest their dreams soon, What can we do? Let us help. we need to find those 2 customers from yesterday and figure out the cause of their bad dreams. Without knowing that, I have no way of treating them. Traveler, Paimon, I know you spoke to them both. Let's see. They did say they were gonna. Lead the way. I'm coming. ไปเลยไปไม่รีรอครับไปไหนวะทางนี้ใกล้กว่า Rev the engines! เราเจอพวกนายแล้วอ้าวไม่เปิดด้วย I went out to sea earlier today, but was so distracted that I lost my net. Oh well, it's not a big deal though. อันนี้ไซโคเป็นบ้าแล้ว Yeah, I messed up today too. But hey, what's the big deal? A few bandits got away, it's not the บ้า end แล้ of ว the world. ปล่อยโจรปล้นไป 2-3 คนปล่อยโจรไป 2-3 คนไม่ใช่เรื่องใหญ่ You two, Bye, Leo. Murasaki and Shion are sick, and it's all because of your bad dreams. Whoa, someone's in a bad mood, huh? So funny. ฮ่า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  I know, ไป right? ขำอะไรอ่ะชิบเป่งบ้ากันไปใหญ่ What's wrong? They're acting so weird. Paimon was pretty aggressive just now, but they don't seem offended at all. Allow me. Gentlemen, do you still remember visiting Isa Bathhouse last night for dream regulation therapy? Did we? I don't think so. Huh. Do you recall having any bad dreams recently? No, why would I? What in this world could be so bad that it'd give me nightmares? Nope, nothing comes to mind. Bad dreams must be highly irregular, ชม surely. มองทะเลที่ชมดอกไม้ You สวย don't ๆ have ส to วย look งามมาก far เล to ย see that life is beautiful. What is การ์ดใน going สถาบัน on? นี้มันทำให้คน It's เป็น like บ้า they've completely forgotten what they did last night. Although Paimon can believe what they're saying, they don't exactly seem troubled by nightmares. Does that mean Amora Ichigensai's counseling actually works? No, they're clearly not in their right minds. Traveler, Paimon, focus hard for a second. I'm gonna try something a little unorthodox. เอาเลยครับพี่ทำอะไรทำเอาจริงๆฝันเราน่าจะเป็นครูได้นะ
What did you do? Entered their subconscious minds. I noticed they've both become disassociated from their subconscious, meaning I can access it, similarly to how I enter people's dreams. No! No! Those thugs! I won't let them get away with this! I won't! The sea is too rough today. I should stay on dry land till things calm down. Huh? As you can see, their troubles haven't gone anywhere. Susukida seems to have a short fuse, which causes him to act out of line. I'm sure this has caused him a lot of grief in his line of work. As for Umiko, I believe he developed a fear of stormy waves after a near-death experience. Now he's reluctant to sail out to sea at all, which is having a devastating impact on his livelihood. Their negative emotions have been isolated from their conscious minds and left to float around in their subconscious. That's why on the outside, the only emotion they appear to feel is happiness. But those suppressed emotions will only continue to fester in their subconscious, eventually turning into the nightmares that have been giving Murasaki and Shion indigestion. If it's Emura Ichigensai's doing, I guess he's not the straightforward calm man we thought he was. Maybe he really does have ways of influencing human emotions. That would explain why no one has blown the whistle on him yet. Did you notice anything strange when you came here yesterday? Not really. They were a lot more เรามี serious ฝัน than ทำไมเรา today. ไม่พูดไปล่ะฟ้าจบไป แสดงว่า You sure kept that one quiet. เนี่ยไม่ได้สนใจ Oh, no. บอกแล้วให้พูดไป Look, we have to find this Emura Ichigensai right away. Mizuki, what is it? Something inhuman is at work in Emura Ichigensai. The traveler's dream confirms that. He has victimized everyone who has received his so-called counseling. If we don't find and stop him as soon as possible, his victims may well suffer irreversible damage to their psyches. Yikes. Well, guess we better press these guys a little harder. Do you know when Emura Ichigensai will be here next? What's with the urgency? Why does it matter when he shows up? Yeah, he'll turn up when he's ready. No point in trying to rush him. Oh, this is infuriating. You do remember what happened last night, both of you. Only you don't want to talk about it, because you can't reconcile the presence of a nightmare with the happiness you presently feel. Just thinking about it brings up an overwhelming sense of being torn apart. You can't quite put it into words, but you fear you're a hair's breadth away from a total breakdown. Is that about right? Please, stop. Everything will be fine as long as we don't think about it. Emura Ichigensai's treatment has clearly left you wounded and vulnerable. But don't worry, I'm not here to snap you out of your denial. แสดงว่า At วิธีมัน least, เป็นการกด as ไว้ long ใน as จุ you ดๆหนึ่ง answer our ไม่ question. ได้เป็นการทำให้ปล่อย Alright. But seriously, we Aja really have permainan. no idea. We've asked already, and all we know is that he's not coming today. อ้าว Yeah, แล้วมาทำไมวะ apparently yesterday's session kind of เขา tired เจอ him เรา out. แหน่อะไรวะเนี่ย Is he trying to hide from me again? They really don't know anything? Darn! Looks like we've hit a dead end. I don't suppose you know where he lives, do you? No. We did ask yesterday, but even his guard didn't know. In that case... รักษาน้องๆก่อน Yes, I suppose. Now that I know what's causing their bad dreams, I can administer the correct treatment. ไปรักษาไปเราหาเองไอ้หมอนั่นน่ะ Honestly, you've already done your part by bringing me here. ได้ I ส can't บาย keep troubling you. Don't forget, we want to book our next therapy session. The sooner you stop having to worry about Emura Ichigensai, the sooner we get you all to พูดได้ ourselves. ดีไพมอน So we're not gonna quit until all this is resolved, and the bathhouse is back to business as usual. อีทิโซ Looks like I have no choice but to accept your help again.
I have to make sure Murasaki and Shion get the treatment they need. Still, I'm gonna need your full cooperation. If you do find Emura Ichigensai, please do not approach him. Just send me a message and keep an eye on him until I arrive. Okay. The last thing I want is for you to put yourself in harm's way. Don't worry about that. You should see some of the other bad guys we've taken down in our time. This guy's small แต่เรา potatoes ยังไม่เคยเจอ compared to มาจิตใจ them. นะพันว่านะใจเย็นๆ Paimon. Alright, sure. We'll keep our distance and send the message. Very good. Let's get going then. ไปเลยไปเลยไป Pretty พอดีอะ bold claim saying you'll track this guy down. It's nice of you to give Mizuki, cause in case you hadn't noticed, these guys are Oh, wait, you're right! She was the one who tipped us off about this place yesterday! She probably knows way more than she let on. There's Bye, no huh? time to lose! To the Grand Narukami Shrine! แป๊บนึงฮะโอเคแบบนี้นะสั่งข้าวก่อนนะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงTalk to the Electro Archon whenever you are troubled. Wish my sister could play hide and seek with me. โอเคต่อครับ Talk to the Electro Archon whenever you are troubled. เปิดไมค์แล้วโอเคไปต่อ Try and stop me! Let me try again. ต่อเดี๋ยวมอไซค์มันมีปัญหาตรงเนี้ย She's usually somewhere around here. Here for a fortune slip, little ones? Or visiting a friend? Whoa! Where did you come from? That was a little lukewarm. You're starting to sound a lot like her. But pleasantries aside, what's the matter? You look rather... You may remember I dropped a not-so-subtle hint as to his where... Aha! So you did bring him up on purpose. Let's not lose focus here. You're here to ask for... Yeah, fair enough. We went to the place you mentioned, but he slipped through our fingers. ไม่เจอ Next thing we heard was he's not seeing patients there anymore. Oh, and after the lengths I went to get you that location. Don't know if this helps, but we did learn some other stuff about him yesterday. Wait, what? Emura Chuya? You know him? I once asked the Yai Publishing House to host an event for contributors to the Reader's Letters column. Are you telling me that Emura the Hellraiser and Emura the Healer are the same person? เป็นไปได้ Based on everything we've learned so far, it certainly looks that way. All right. Well, in that case, give this address a try. Really? Who chooses to live in a place like that? This was the delivery address he gave to the Yai Publishing House once, when he placed an order for several dozen books in one go. He also requested to pay on receipt. The warehouse took one look and assumed it must be some kind of prank, so they rejected the order, earning them an honorable mention in his complaint letter.
ไม่น่าเป็นไรต่อครับถ้างั้น Of course, with the benefit of hindsight, it's rather obvious why he lives there. Someone as antisocial as him wouldn't be welcome anywhere else. ไปหาที่ไหนนะฝากที่อยู่ที่จะส่งไว้ขอชำระเงินปลายทาง โอ้สุดยอด You've got a point. Well, we clearly made the right decision coming to talk to you. I'm just glad I could help my old friend. You mean Mizuki? I can tell that she's invested an awful lot into the Isa bathhouse. It's only natural for me to show some concern when I see a friend's business in trouble. Really? 'Cause yesterday it looked more like you were looking for... I assume Mizuki has told you that we're competitors. She has always believed that, ever since we were classmates. And now that I'm the Guji of the Grand Narukami Shrine, I'm sure she must feel the need to prove herself through her the last thing she'd want is for me, of all people, to swoop in and save the day the moment the going gets tough. So if I'll take that as a compliment. Mizuki's always so considerate towards others. It would be nice for someone to reciprocate once in a while. Well done, you took the hint. Now, while I'm sure you'd love to chat longer, you seem to be in a great hurry when you arrived. Shouldn't you be on your way? Oh, right. Come on, let's send the... อ้าวไปตรงนู้นแล้วเหรอ Light it up! Oh. ช้าก่อน Rev the engines! เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ต้องไปหา นั่นก่อนเหรอ This should be the place... Traveler, Paimon. อ๋อบอกมาแล้วโอเค Mizuki! That was quick. All thanks to you two. With what I learned from those two guys, I managed to give Murasaki and Shion effective treatment as soon as I got back. So, this is where Emira Ichigensai lives. Sure hope so, 'cause this is our only lead. Then that confirms it. We've come to the right place. Now we may face great danger once we're inside. So from here on out, stay close to me and stay focused. I don't want... We'll be fine. You just focus on what you need to do. เปลี่ยนทีม All ดีไหม right, วะ fine. I suppose you're used to leading the charge. พอแล้วล่ะก็มีเรามีเชฟรูทฮิวให้อยู่นะน่าจะได้ต้องมีลมมิสุกิเป็นลมอยู่แล้วครับสบาย คิดว่าสตอรี่เควสมิสุกิน่าจะให้เล่นมิสุกิอยู่Whoa. This is not what Paimon was this is creepy. Feels like there are loads of eyes staring at us. Calm, yet ผม repressed. มานะฮะแป๊บนึง The signs are all there.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคเปิดเกม แล้วก็มาครับต่อโทษทีฮะข้าวกว่าจะมาส่ง What is it, Mizuki? Figured something out? Nothing new. Just further confirmation of my มี suspicions. เสียงไหมเนี่ย Emera Ichigensai should be hiding deep inside this place. Stay close to me. โอเค เสียงเกมมาแล้ว โอ้ อะไรอ่ะมีกล่องอะไรไหมอ่ะ He set up an ambush? Seems like we're not welcome here. Final warning! Rise with the sun! Turn that frown upside down. Miss Yume Mizuki, you found me at last. Ah, and I see you've brought some friends with you. Emera Chuya. So it is you. Mizuki was right after all. Paimon wasn't expecting him to be so polite, though. Please, do not call me by that name anymore. The old me was plagued by negative emotions, but I have parted ways with them now. That period of my life is consigned to the past, and the name along with it. You have to listen to me. There is no way to get rid of all your negative emotions. This life you're living now is a lie. Your perspective is most amusing. What's so funny? Don't you know you're harming people? Harming people? That's what you believe? Very well. I understand and accept your perspective, even if you cannot afford me the same courtesy in return. What is up with him? He's being so calm and polite. So why does everything he says make Paimon want to punch him? As you can see, Miss Yume Mizuki, all my psychological problems have been completely resolved. I must thank you for your attempts to diagnose my condition, but I see now that the truth is far simpler than you were proposing. All my misery was merely a consequence of human frailty. I could not hope to remove my emotional impurities on my own strength. I lived in fear and anger. Fear that I was not worthy of other people's attention. Anger at how they invalidated me. I became a slave to my emotions. They turned me into a wretched and loathsome creature, hostile to everyone. But things are different now. I've acquired the ability to eradicate those emotions for good. No longer will I be afraid. Never again will I be stirred to anger. No,
I am filled now with only one emotion, and that is happiness. I have become humanity perfected. What I'm hearing is that you've developed your own unique understanding of psychological issues. So how about you play therapist this time? I have a couple of cases I'd love to hear your thoughts on. I would be delighted. The first is a soldier with poor control of his temper. He flies off the handle too easily, and it gets him into all sorts of trouble. This is having a significant impact on his daily life, and he's developed symptoms of depression as a result. He simply needs to let go of his anger. Then he will surely find peace and happiness. The second is a fisherman who's developed thalassophobia. Now he is unable to provide for his family, which is causing him immense anxiety. Oh, of course. He must cast his fear far away and forget it ever existed. Then he can return to the sea at once. I'm sorry, but you're wrong on both counts. Oh? The soldier's anger is rooted in his strongly held principles. Yes, his rage can make him reckless, but it also fuels his deep desire to stand against injustice. Losing his anger made him passive and apathetic. He now stands by and does nothing as bandits attack innocent people. The fisherman's fear made him one of the most reliable sailors around. Thanks to his cautiousness and diligence, accidents were a rare occurrence among his crew despite the dangers of their profession. But after forgetting his fear, he destroyed the fruits of the entire crew's labor on his first return to the sea. Fascinating, isn't it? Anger gives people the courage to stand up for what they believe in, and fear nurtures care and attention. Emotions are integral to human dreams, and after many years of dealing with their dreams, the Yumekoi Baku have learned an important secret about human emotions. Negative emotions do not just go away. They will always be there. This is true for everyone. Not only that, but their presence is essential. You can't have a healthy human psyche without negative emotion. So do you have any idea what you've done to those poor men? What an amusing theory. In fact, I do remember those two. But I'm afraid that the only emotion I sense in them now is happiness. How can you believe that negative emotions are required for a healthy psyche? It's a laughable theory. Don't you remember how I was when we first met? You call that healthy? Acknowledging that negative emotions exist doesn't mean giving them free rein over our minds and lives. Humans have a whole gamut of emotions. They're supposed to keep each other in balance. But if that balance gets disrupted, emotions start working against each other. Untethered rage cripples the capacity to be careful and considerate. Uncontained fear drives people to abandon beliefs they once held dear. The person you were when you first came to my practice only proves this further. You were dominated by your emotions. Under their influence, you deliberately inflicted pain on other people. Meanwhile, the person you are now is so lost that you aren't even aware of the pain you're bringing to others. This diagnosis is going to sound harsh, but I'm afraid it's accurate from one extreme to another. You say you've reached perfection, but you're just as dysfunctional now as where you started. Deep จัด How entertaining. Still, there's no need for me to argue back. You have failed to provoke me. I will forgive you for this offense, because I know my present perfection to be a fact.
I have direct and incontrovertible evidence. You once told me that nightmares are the result of a buildup of negative emotions. But ever since I acquired my present abilities, I never had another nightmare again. Clearly, that proves that all of my negative emotions have been definitively eradicated. I'm afraid not. ขาดพลังไปหน่อยในฉากตะกี้ Look where we are right now. We're inside your nightmare. What? No wonder! Paimon knew something was up the moment we arrived! The enemies that we encountered were manifestations of his negative emotions. That can only happen in a nightmare. No, that can't be. That entity claimed it could remove your negative emotions. But all it did was separate them and store them deep in your subconscious, beyond your reach. There they were left to fester. Your situation is far worse than that of the other victims. It has deceived you at a much deeper level. You can't even perceive that at this very moment, you're in the middle of a nightmare. How laughable. Fear? No. There is no fear left in me. This is all just a terrible joke. This is no dream. No. เลิกบ้าได้แล้ว So my arch nemesis has seen through my trickery. เป็นใครวะ Clearly you came prepared. The emotional cocoon I'd wrapped him in was all but impenetrable. Yet still, you managed to tear it down. ลังไหมแห่งอารมณ์ So it is you. Just as I thought. What is that? A nightmare monster. ปีศาจ A ฝันร้าย fearsome yokai that was once the bane of Inazuma. We Yumekui Baku eat the nightmares of humans, while they เป็น called ฝันร้าย those ของมนุษย์ nightmares ปีศาจ their ฝันร้าย home. เป็นปรสิตที่ So อาศั we ย were ในฝันร้ายข natural องมนุษย์ enemies. When I heard the traveler recount that strange dream, I knew that this was a possibility. But it's still a shock to see one of our long-lost arch-enemies in the flesh. They were supposed to have gone extinct long ago. Then allow me to formally introduce myself. คุโรยูเมะทายาทคนสุดท้ายของปีศาจฝันร้ายโอเคเดี๋ยวสุดท้ายแล้วสินะคุโรซะด้วยคุโรยูเมะด้วยโอ้โห That's a name I haven't heard in a long, long time. How have you survived all these years? Likewise, Yume Mizuki is a name that takes me back to a different age. Although I must say, we may be born enemies, but I have never felt any great animosity toward you personally. Ultimately, the fall of the nightmare monsters was the fault of our host. อ่อนแอของมนุษย์ในฐานะร่างกติปีศาจฝันร้ายต้องสูญสลายไป What the But now, I have found a way to revive my kind, and you are too late to stop me. Oh no! We've got to catch up to him! โอเค Try and stop me! มาเร็วไปด้วยไอ้บ้าRev the engines! What's happening? เก็บก่อนนะ Paimon's ไม่ feeling ว่ากัน dizzy นะ all of a sudden. ขอเก็บของก่อน The feeling of rejection. It's so strong. Quick! After him! Alright. Try and stop me! อ้าว
He's repressing his emotions even harder. อ้าวเฮ้ยไปไงวะต้องยูเมะมิสกิอ่ะจำเป็นเหรอวะอ้าวจำเป็นจะได้ไปไงวะเนี่ยยิงกำแพงมาดูอะไรอ่ะดิ Sweet dreams. คุณมาวิจารณ์สูงไปตายแล้วเดี๋ยวเลยอ่ะเฮ้ยเอาพลาดไม่ได้เลยอุ้ยเกือบไปแล้วตูไม่ต้องรอจังหวะอยู่ดีนี่หว่า Time to relax. Full throttle! There! He's got nowhere left to run! Whoa! What's happening to the ground? Watch out! ต้องลงสุดเลยเหรอแปลกๆว่ะจะไปยังไงอ่ะอ๋อลงมาข้างล่างถูกแล้ว I used my powers to cushion our fall. Is everyone all right? Don't worry, we've fallen from bigger heights before. The bigger issue. We've been completely cut off. That creature has taken complete. Would it be easier if we wake up now and go catch him in the real world? Remember the fragrance we smelled on our way in? That's how the monster lures people into the dream state. He's turned Emarachuya's nightmare into his lair. There's only one way to force him into the open, and that's by finding a way to eat this nightmare? Not only is it possible, Paimon. Oh, Paimon knows that. It's just... We all saw what happened. This monster has harmed too many people. We have to stop it. It's okay. I knew what I was getting into. Let's get moving. มั่นใจมาก We may not have caught him, but our chase wasn't in vain. He led us deep inside his dream. We should now be at the subconscious layer that makes up its core. It's so dark. That's what happens if you leave your negative emotions to fester. There must be a lot of emotional fragments in this place. We need to follow them one by one until we reach our destination. Wait, but what is our destination? Where the light is. Rev the engines! If I say it's your fault, it's your fault! Do you understand me? อะไรครับเนี่ย You shouldn't go running around with that stupid thing in your hand. Do you want to go hungry tonight? Ugh, the atmosphere here is so oppressive. Is it anger or fear? Be careful. Every time we draw near to... Try and stop me! You, a writer? Didn't they reject you already? โหอะไรวะ Get rid of this trash! Go find a real job! Aw, poor guy. Paimon feels so bad for him. We shouldn't stay here. Let's keep moving. Full throttle! Ha ha! I won! Another round? That guy? He never joins in with anything. Why should we go out of our way to invite him? Let's keep playing. Ignore him. Wow, that's so sad. Nope, not here either. ที่สุดท้าย
Rev the engines! What is this place? It's his sorrow. ความเศร้า Yes, sheer overwhelming sorrow. Human emotions exist in a delicate balance. When that balance is lost, negative emotions spiral out of control. By isolating these negative emotions and allowing them to fester, that monster has completely... If we want to restore balance, we have to dispose of the Oh, so that's what you mean when you talk about eating nightmares. Well done, Paimon. Aw. Alright, what's the next? I need to find a way to separate the negative emotions out. For that, I need a special Sorrow might just do the job. As long as it's kept in check, it can calm the waves of emotion. Let it out, Chuya. Let the tears flow. You'll feel... This process will untangle his unbridled fear and anger, his unresolved resentment, and his unshakable despair. These excess emotions will be separated out from the rest. They are the source of this nightmare. Mizuki! รสชาติที่เกินครึ่งยากแบบนี้ It's an unpleasant flavor, เคยชิมมาแล้วนะ but a good cry can work wonders. แต่คนที่ดูเหมือน Even จะหม though ดห he นทาง seems เยียวยา beyond หายจากร้อง helping, ไห้แล้วก็สามารถ I think he should be able to take another step out from the swamp of despair. Are you ready to come out now, Chuya? I'll be waiting for you right here, son. I'd love to listen to more of your story. ไปหาแม่นะอย่าอยู่กับพ่อท็อกซิกเลยอุ้ยตาไม่มีประกายแล้วอ่ะ All right, there goes that nightmare. Amazing! Suddenly, Paimon feels so relaxed and... Me? I thought I had found the perfect host, but you... Ah! He's back again! Freeing a single host from my clutches changes nothing! You... เดี๋ยวเจอรอก่อนเถอะแก Try and stop me! What is this place? I can't believe it. He's brought us to the borderland. Borderland? To put it simply, it's a ความ dream ฝันใน within ความ a ฝันที่ dream. ซ่อนอยู่ในส่วนลึกจิตใต้สำนึก A ของชาวอิ space นาซึ hidden มะ deep within the สามารถ collective ดำรง Inazuman อยู่ได้และไม่จำเป็นต้องมี subconscious. เจ้าของความฝัน A dream that can exist even without a host. This must be how that monster เรา managed ว่า to ปีศาจร้าย survive ตัว the นี้จะต้องซ่อน extinction ตัว of อยู่ his ที่นี่มัน kind. ถึงได้ไม่สูญพันธุ์ไปพ He ร้อมกับ hid พวก here. เดียวกัน Mizuki... That eye... He's trying to turn this place into a nightmare so he'll be เปลี่ย more น at ที่นี่กลาย home. เป็นฝันร้ายที่เห And มาะ he's สม creating สำหรับการ copies of ดำรงอยู่ของ himself. มันและสร้างร่างแยกของ This ตัวเอง place ขึ้ is นมา connected to the dreams ซึ่ of งต่อกับ every ความฝัน human ของ in ชา the วอินาซึ nation. มะทั้งหมดมันสามารถใช้ที่นี่ From เป็น here, กระ he ดาน can และ place สิ่ a งย่าง copy แย of กและ himself ส่ง in ร่างแยกของ every ตัวเองไป dream. ในฝันร้ายของชาวอินาซึ If มะ he ทุกคนได้ succeeds, then he'll have effectively revived his kind. Then we know what we need to do. We gotta take this guy down. Do we think a sword will do? Maybe, if we can get close enough to reach his core. But he's brought the nightmares of all his victims. Dealing with this many in one go is going to take a different approach. We need a power to rival his nightmares. The power of sweet dreams. Sweet dreams? Where are we gonna find them? Lost minds. There should be some around here. And some of them will have come from sweet dreams originally. Come on. Careful. We've got to move quietly. The nightmare monster has usurped control here. We need to stay out of his sight. Full throttle!
weapons. Shine down. เด็ดกันนะ Chasing Tanuki through the woods and climbing trees to hunt for Oni Kabuto. Thank you for lending us your happiness. Try and stop me. โอ้ปืนจริงคือมันเอาเลือดไปเลยอะเนี่ย Watching fireworks fly up into the sky and writing wishes on a prayer plaque. Thank you for sharing your passion. ที่ให้ความตื่นเต้น All right, we've gathered enough power to proceed. Time to face him head on. ขอคิวก่อนนะเลือดไม่พอ The core should be just up ahead. This will be a tough fight. Why? Are these sweet dreams? I just wish we could have gathered some more. But these are all we could find in the immediate vicinity. ฝันดีไม่พอ Which means we're running out of time. Our chances of success... No problem. We're ready to... บวกโว้ย There is no escape. เฮ้ยไม่ใช่ฆ่าสิ อย่าบอกนะ โอ้โห โอ้ย Sweet dreams. ฆ่าดิเนี่ย สเปซบาร์ไม่ทันน่ะ โอ้ยหงุดหงิดเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ Time to relax. Time to relax. Rev the engines. The alacrity with which you walk into my trap surprises me. Do you not realize why I lured you here? Because this is my domain. Not get it. Now, use the power of the good dreams. I think you will find it to be quite ineffective against the power of my nightmares. Wrath from the ไม่ sky. ใช่เรื่องยาก I must confess, I am somewhat confused. ความสุขจอมปลอมของแกเก็บมันไปซะไอ้เว้น Because the happiness you provide is a lie. All you do is make them forget their negative emotions exist. And now they're living under the illusion that they're gone for good. All the while, these repressed feelings continue to fester in their subconscious, eventually becoming nightmares intense enough to become your home. Your kind has always thrived by magnifying your host's negative emotions for your own ขยาย gain. อารมณ์ด้านลมพลังสถิตให้มาก What ขึ้น you're มี doing ที่สิ้น now สุดให้ is มอบพลั no งให้ตัวเอง different from what you've always done. Incorrect. This time, I shall change the fate of my entire kind. ผิดตั้งแต่เสียงแล้ว When a human becomes dominated by their negative emotions, when they ไม่ lose สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไปแล้ว that is how my king died out. But
But I can give them a fantasy instead, turning them into the perfect hosts, capable of surviving no matter how dire the situation in their subconscious. ก่อจะเกิดความโกลาหลตัวตนของพวกมึงน่ะ This is the หายไป path ซะ to เถ a อะ revival. My kin. You do realize what that means, don't you? You've gone from one extreme to the other. Oh, I'm perfectly aware. There is nothing you can say that I do not already know. For over all the years that your kind has been learning about the human mind. But I'm afraid I could not ขณะ care รับการพิ less พาทที่ for พว the กเธอดู moral บังคับมอบ burden ให้ไม่สน that ใจ you ว่าบุคคล impose นั้นควร upon จะสมบูรณ์หรือ Now ไม่ here's a question well worth thinking about. ให้กูขอเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะเลือกเธอหรือเลือกฉันกันแน่ Do you see now? I won this battle long before you ever set foot inside this dream. ไอ้มารเวน What's going on? He's growing stronger, but we've exhausted the power of the sweet dreams. Even if we could find more sweet dreams now, เอาของ it เราไป still ว่างั้น wouldn't เถ be อะ enough. If you accept that negative emotions are an immutable presence in the human mind, without the Yumekibaku there to hold their hand and walk them through dream regulation therapy, do you honestly think that anyone would ever be inclined to embrace the negative? No, they would sooner run from reality to forget all about their troubles and live inside an illusion. But the whole reason I wanted to become a psychologist. อีเธอร์ทำอะไรวะ ปล่อยให้มันพามอยู่ได้ Traveler. สักที These feelings. So that's how they should taste. Longing. ความคิดถึงที่มาจากการแยก Caused by separation. จากรสชาติอันขมขื่น So bitter. แต่การแยกจากกัน And ใน yet ครั้ง the นี้ก็นำมา experience led มัน to จะ a ได้ whole ทำมาให้ new เหมือนกัน journey ถ้า for เดินหน้า you. ต่อไปบางทีจะได้พบกับความ If you ทรง keep จำล้ำค่าก็ได้ despair ทั้งที่มันจะความไม่แพ้และท่าที่ caused ยัง by เย็นเสียด failure, แต่การเอาชนะความสิ้นหวังได้ครั้งแล้วครั้งเล่าก็เป็นเหตุผลที่ทำ and ให้ yet ได้ in รับความกล้า conquering ที่จะ this เผชิญหน้ากับ despair, สายฟ้า you gained the regret, ความเสียใจที่เกิดจาก caused การพ by ลาดโอกาส missed ไปและท่าที่โหดร้าย opportunity, แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเพ a ราะเรื่องพวกนี้ harsh แต่ถึงได้ตระหนัก aftertaste. ถึงคุณค่าของทุก And สิ่ง yet ที่ it's ตัวเองมี only through that loss, and after all these flavors, อะไรก็คือความ comes หอมหวานอบอุ่นสดชื่นและความฝัน sweetness, passion, เพราะงั้นความฝัน and ที่ฉันได้ลิ้ refreshed มลองใน hope. การพบกันครั้งแรกก็เลยกลายเป็นฝันดี Long before you ever met me, ก่อนที่จะเจอเธอก็ you'd มีความก already ล้าที่จะไม่ gained หลีก the หนีและไม่ courage ลืม to เลือน never อะไรอีกแล้ว avoid or run ฝัน away ร้ายที่ from เธ your อเคยมี feelings. ได้กลาย And เป็น all สี your พื้นหลังของฝัน nightmares ดี had ตั้งนาน become the fuel for sweeter dreams. The power that you have gained ที่เธอได้รับ by จากการควบคุม processing ความทรงจ everything from your ำ long ของการเดิน journey ทางมายาวนาน is จะต้องถึง surely กับปีศาจ far. ฝันร้ายจอมปลอมนั่นแน่นอน โอ้ The my whole god reason I wanted to become a psychologist was to try and help people become someone like you. ชิบหายไม่เคยใช้โว้ยทำไม Your dream is so powerful. Traveler, give him all you've got. ขอดูหน่อยดิพรสวรรค์ยังต่ำเลยนะเว้ย อ๋อแต่มันทับให้ โอเค Take this! ตึ๊บ Thunderclap! Here! มันคือ Lightning flash! Take this! Bellowing thunder!
คนหนึ่ง Once the false dream he created has been destroyed, I can make sure all his victims make a full recovery. I don't think I ever would have been able to do this without your help. Don't mention it. ฝั่งที่พร้อมกับเผ่าพันธุ์นั้นกับร่างที่ได้ความสามารถ He's still not dead? Maybe he made his host build some kind of device in the underwater cave. Once he realized we were onto him, ตัวว่าถูกจับตา he มองใน decided. เตรียมพร้อมสละร่างสักที We're in danger in the real world too? We've got to wake up. But how? Like, This should be high enough. Traveler, ไปดิจะมานั่งหาอะไรวะ if you're afraid, then just take my hand and close your eyes. Yes, just like the last time. Oh my god. Hold on tight. The Yomekui Baku are getting to work. โอ้โหนางเอกคนใหม่หรือเปล่ากำลังกินนะโอ้งำโอ้โหวัดดเอกคนใหม่ชัดๆพิจารีมาเป็นนางเอกได้ไม่นานโดนมิสุกิแย่งไปซะแล้วล่ะครับเนี่ยนั่งอยู่บนกิ่งไม้หวานๆโมเมนต์นะแกร It's finally over. It's a good thing I had the foresight to ask them for help, or I'd be the one dying from indigestion tonight. They were very delicious. Traveler, could I pick your brain with another question? What do you think humans tend to have more of? Happy dreams or bad ones? If only that were true. Most people struggle to deal with their negative emotions. They bottle them up inside until they festered and turned into nightmares. As a result, humans have far more bad dreams than good ones, and most happy dreams are short and fleeting. They are so rare that it's basically impossible for them to be shared with others. Heck, there are even people out there who only have the mind space to have happy dreams after they've given us their bad ones. Which is all to say that the dreams we get to taste are usually bad ones. No matter how hard we try, we can't seem to change this state of affairs. I once believed the only reason we Yumekui Baku existed was to serve as a disposal method for nightmares. It's a fate that we cannot escape, no matter how many dreams we eat or how many years pass by.
Even though I call myself a clinical ในฐานะจิตบำบัด psychologist, ฉันเองก็มีความ I คิดที่ also มืดม have นบ้าง dark เหมือนกัน thoughts ที่อาจจะ sometimes. เป็นปัญหาทางจิตใจเพียงห I นึ่งเดียวของ suppose ฉัน that's the only problem I ไม่ใช่ have. มันก็ต้องมีแหละ Still, after learning the principles แต่ of ในการเรียนรู้เรื่อ psychology, งการบำบัดจิตใจ I แล้วก็ came คิด up อ with อก a อย่าง new หนึ่ง way to look at all of ว่า this. If we can use psychotherapy to help วิธีการ people บำบัด come จิต to ใจจะช่วย terms ให้ผู้ with ค their นยอมรับความ emotions, สุข they'll และ gain ความ the ทุกข์ของตัวเองได้ ability อย่าง to ถูกต้อง deal และ with ทำ their ให้พวกเขาเลือก nightmares สลาย on ฝัน their ร้ายข own, องตัวเองได้โดย so ไม่ต้อง they'll พึ่ no งพาพ longer ลัง need ของ to บาง call บุคคล upon ใน us ฝัน for ไปต่อไป assistance. That way, อ๋อ more and more people can free up their แบบนี้ minds คน for ที่ฝันดีก็ truly จะเพิ่มมาก happy ขึ้นเรื่อยๆจน dreams สามารถแบ่งปัน until ฝัน there will ดี be นี้ออกไป enough ได้ to share around. A naive one, more ความ like. ปรารถนาที่ไร้เดียงสา Even though I've run ถึง this แม้จะ business บำบั for ดจิตใจ quite a มาหลาย long ต่อหลาย time ครั้งก็ now, ไม่สามารถทำให้เป็น it จริงได้ still เลยสักค hasn't รั้ง come true. Not even once. ไม่ So ต้อ I งปู must ไตนะ thank เว้ย you, โอเคขอบคุณมาก because เพ after ราะงั้น meeting ยันถึงต้อง you, ขอบคุณเธอ I ไงที่ finally ได้ became sure that my wish is achievable. หลังจากที่ได้เจอก็ And เชื่อมั่น knowing ว่าความ that คิด is นี้จะเป็นจ all ริง the ได้ treatment I need ส่วนเรื่อง against ปัญ the หาทาง dark จิตใจของ thoughts ฉั I นการบำบัด sometimes แค่นี้ have. ก็เพียงพอแล้วอ๋อแค่ได้กินฝันดีลิ้มรสฝันดีของเธอฉันก็ Looking everywhere for you ฉันก็ too. ได้รับการบำบัดแล้ว มาขัดจังหวะจริง I ๆเว้ย was just watching the Baku eat the nightmares. They got really full and started rolling around on their tummies. It was so cute. Anyway, that's มา why อยู่กับพวก Paimon นั้นไป fell ก่อน behind. ปะ Got a little คน distracted กำลัง watching จะหวาน them. ไซมอนเอ้ย Oh, and speaking of Baku, we were gonna book another appointment with you, weren't we? Remember? Before we got caught up in all those nightmare shenanigans? It's a little late for that now. Ask me again tomorrow. Oh. Still, the night is young. Wanna stay here and watch the moon with me for a little longer? ครับดูพระจันทร์กัน พระจันทร์สวยจังเลยนะ พระจันทร์ก็สวยมาตั้งนานแล้ว The moon sure is ตอบได้ beautiful ปะ tonight. ตอบได้ปะโอ้โหตอบไม่ได้ แย่จังเลยนะเกม The moon sure is beautiful tonight. แล้วไงต่อ รอจนถึงรุ่งเช้า6 โมง ปิดจอเปลี่ยนเวลา ตอนเช้า6 โมงนะครับ อีกชั่วโมงเดียวเองนี่หว่า แล้วก็นั่งไปก็ไม่ได้อะไรปะตึกตึก โอ้ยโอ้นึกว่าเลือดลดไปที่โรงอาบน้ำ เรื่องราวภายหลังอ่ะหมายความว่ามันยังมีต่อ ก็ต้องมีต่อแหละจำได้ว่าทีเซอร์บอกว่าต้องไปเชิญท่านโชกุนท่านอาคอนมาช่วยแล้ว ซึ่งยังไม่ได้เชิญมาเลย ยังไม่เห็นแม้แต่เงาผมของท่านโชกุนเลยนะ Excuse me! Hello! Please come register over here! What's going on? Why are there so many guests? Had I known, I'd have definitely turned some of them back. Oh, it looks like business is booming with Amura Ichigensai out of the picture. And it's good to see that Murasaki and Shion are well on the road to recovery. Morning, you two. Want to make an appointment? Yes, please. For today, if possible. Then I better get you another VIP pass. You're our most important customers after all. โอ้อันนี้จะโตครับ Awesome! In that case, very important Paimon would like to start with the fine dining this time. Oh my. Imagine if you'd taken my advice and sold your shares the other day. It could have cost you dearly now that business is booming again.
I hope you're not too upset with me, old friend. Why would I be upset? It's not as if I ever took your suggestion seriously. Oh, I've missed that way with words. So affectionate. Would it kill you to not sneak up on people every darn time? Morning, little ones. Did you enjoy the scenery last night? Hardly. That tree was directly beneath the Grand Narukami Shrine. What was I supposed to do? Move the entire shrine to give you some privacy? Is there a reason you're here, Lady Guji? Mostly because I felt like a walk. But I do have a message from the Tenryo Commission to pass on as it happens. The gentleman who your fellow Yumeku Ibaku fished out of the water last night is no longer in a critical condition. Although his mind seems to have regressed to that of a young child. It could have been worse, I suppose. Lady Guji, I owe you my thanks. Without your help, things might have gone a lot less smoothly yesterday. Come on, Miko. You've always been worse than me at keeping secrets. I admit that I feel inferior around you, and have an urge to prove myself. How could I not? But maybe these feelings are what have driven me to take this business as far as I have. My sense of inferiority keeps my ego in check, and my desire to prove myself gives me the strength to persevere. I'm able to accept these parts of me for what they are. There's no need for you to tiptoe around them. Oh, you could have told me sooner. The poor traveler here has been doing all my running around for me. True. But then again, without the traveler's help, you'd have been placed in a difficult position. Emira Ichigensai had amassed a huge following. For the Guji of the Grand Narukami Shrine to publicly go against him would have been a dangerous move. An angry mob of zealots could have done some serious damage to the shrine's reputation. Much safer for the Guji not to get personally involved. It was the right decision. While that's all true, my main concern was that I didn't want to upset an old friend. Otherwise, I could have taken a much more direct approach. Miko. I always seem to forget that you're more cunning and less adorable than you look. Seems like my worries about upsetting you were unfounded. It's not that I don't get upset. Everyone has their fair share of troubles, but every sorrow has its cure. Here's your new VIP pass. Please take good care of it. ขอบคุณครับ เสร็จแล้วล่ะไรเด้นล่ะไรเด้นผมล่ะ หรือครึ่งหลังเหรอหมายความว่าไงกันนะไม่เข้าใจเลยจริงๆ Could we go over your past experiences when you have a moment? Oh, hello, little one. It's been a while since you last came to seek your fortune at the shrine. ไม่ได้เสี่ยงจริงเด้แต่เสี่ยงอยู่ทุกวันเลยนะOh, hello, little one. ไปเสี่ยงอยู่ตลอดเลยนะครับอ้าว Oh, hello, little one. เกมมันหลอกผมอะ So sorry. I'm still registering the last customer. ขอโทษทำไม We've got to turn some of them back.เข้าไปหน่อยนะไม่มีอะไรเลยนี่ว่าจบแล้วเหรอไม่มีต่อเหรอหรือต่อครึ่งหลังเหรองงแฮะ
โหขาดอีก16ไปคราฟทองไปคราฟไอ้ไฟกันไฟมีอยู่3มีอยู่2มีอยู่0ครับได้กี่อันครับได้5โอ้โห30เลยเหรออันเนี้ย24 20 30 20 21ต้องไฟแหละต้องไฟฟ้าแหละมีอยู่2นะมีแล้ว2เรามีแล้ว3เราต้องการอีก1เนาะต้องการอีก1อันนี้เอา2สร้าง3แล้วก็ไปแลกใช้ อ้าวมีอยู่แล้วนี่หว่าอะไรผมกดมาผมไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะเลยคิดว่าไหนๆดวงดีได้แล้วก็ต้องปั้นซะหน่อยเล่นเต็มหมดแล้วโอเคตอนนี้ได้แค่นี้ก็50แล้วไปตีบอสครับ เปลี่ยนทีมไม่ใช่นี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้Rise with the sun! Watch out! Everybody stand back! Let's light it up! Light up the blazing sun! Clear the area! โอ้400,000โอ้ my god ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดรอปอยู่3อีกแล้วเนี่ยนะ16 7 9ขาดอีก3รอบสิกเหมือนไม่ต้องแล้วกันยังไงก็ยังไม่มีดอกไม้อยู่ดีเดี๋ยวบอสจะเกิดแล้วออกดีกว่าโอเคลงสตรีม เดี๋ยวมีเนื้อเรื่องต่อแล้วมาเล่นใหม่ฮะ